Magi tu ya, Bos. Apa tu cawa-cawa? Pasti kau lalu. Boleh ni, boleh ni. Hah? Bagi tompe, mapi pamul tompe, mapi. Oke, baik. Lanjut. Dim. Pindah kelas sekolah, Dim. Hah? Kelas sekolah. Kelas sekolah SD. SD? Iya. Kak biasa jadi iritasi di kampungku. Hah? Cenrana? Iya, iritasi. Oh. Tapi, anu, taruh aku tenang. Tunggu dulu. Dia apa sih lagi? Mana ke? Ke warna nih. Mana ke? Bikin apa aku tuh mau pakai? Astaga. Pak, iko kemana ke Pak Kona? Minuman aja ya terpaksa sih Pak Kona bau runtuh. Ada nih. Mulai pelan salah nah. Dega aku ya, iya, kesalahan. Mabencu toni waena. Lo toni bencu salana. Lebih ku maloppo salana. Maloppo ada salana. Gaya baru, gaya baru. Astaga. Oke. Cinta sekolah? Iya. Oh, iko kapan di apa mau kapan SD kan aku puber deh. Hah? Alo puber kena tasi bani ta. Ah, berevolusi. Puber di mana? Maka tahu sebelah gemma tak itu tuh, kamu jadi tahu. Bapak meto ko ini tasiki monro. Oh, mau putih gemma. Ada, ada, pejek kan, pejek. Gue pejek. Iya, pejek kan, nih. Pantas mau putih barang gemma gitu. Kok apa kan kasih awan? Anu ro, biasa lebih-lebih agar, lebih-lebih agar. Cawa-cawa nalan, tar dulu nah, cokko. Ini pula teki. Teki. Dua tagam puta. Biasa, calon-calon pejabat. Calon-calon penjahat. Pasar mana bahaya? Itu pejabat. Aneh kan? Lepo pona. Iya. Calon-calon korupsi. Nah. Ini deh, ini, ini deh, metto kasularata. Dalipa. Anu itu ya, kemana? Puji metto sedih mali, Pak, Mas Lorai. Celo ada laporan setepan. Apa aja lo di toleku? Toleku. Tabe, toleku. Iya, tega. Toleku, toleku. Toleku. Banta mana ini? Lo, pakrek. Tole lo. Deh, bawa, so, iya. Tole dulu. Tabe, cek dolo. Tabe ta. Akresok. Akresok. Kembali. Akresok. Kurang ajar apa ini, Nay? Pakresoi. Aduh, pakresoi. Makan pakresoi. Iso, iso, mere, apa dia tuh pengen? Pakresoi. Desa di magalo sutan. Mana ke kana sih? Apa pasal di kesetan? Sedih mangoro. Ayo, anu bae ro, ada. Uni-uni makelalai, di culi bola e. Tadampa-dampa di paya. Ini semakin dia ke dengan rejeku. Oh, ba bisa. Pantas ya dah, keder apa tu? Semua. Wah, sama kamu putu dah, cek, anggota CD. Sama kamu putu itu data, bosku. De, manu, de, malem po di awal. Oh, ya, taruh patasi ya. Tidak sama raja, boy. Ini. Sebuah lagi. Oh, Dewi ya, Dewi sisa ya, nai. Apa 4 tahun juta pelotong? Oh, emang. Ya, deh, kamu salah. Tapi beda pong, kawan. Beda pong. Beda, beda. Iya, melesin manre. Ini ciri metek sibawa warna nih. Warna metek puji, Pak Lolong Uli, Pak Lolong. Juku metek meloto. Silon rokko. Ai, pada-pada kojo. Itong. Manular tu matu. Totokko. Masalahna kalau si dekke di matu ni sepesilengang yang gue tete gaga aja tega derong. Ih, kurang ajar anak-anak. Zeleko, menjadi ta. Gelos, kalau cek ikut te itu. Tinggi apa lah? Como. Kojo. Como. Como. Kojo. Ito. Ito, iya, ito. Ini kawan. Ini. Bitona, bitona, bitong. Serius dulu, serius, serius. Bitong, bitong. Biasa tau ede bitong. Ponna matu bitong. Alena bitong, bitong. Jadi dia tuh lemah como. Lo lagi cawa nak sedih minum apa bitong lo aja. Ayo, semula jadi. Bisa top. Oke, Cak. Abi, bisa top ni, Nudi. Anu semula jadi. Racung. Racung bisa top. Anu minum. Tolak dacung. Kau apa branding ya, bos, nama kopi di Nonata mabuk toki. Tolak dacung minum. Iya. Sebenarnya kasihan kali ya ini, teman. Oke, saudara-saudaraku. Lanjut. Sangka mi tiya iye. Engka. Madongke ni. Keto pacamban na liwa lampe. Mana mo ya, aku rupa. Koi kebar di ta. Konyi lagi marua, magan kurpusana. Ada koro, ada tadi minta jadwal na, bulan-bulan. Bulan di. Iya, bulan-bulan. Pasti marua pi koro. Ba, inonca sendiri, iya sendiri biasa sapa, tegi beda. Akli kale. Idi biasa wettu tama sikola. De metto nakebbi commo. Oh, de nengka. De nengka. De nengka. Oh, berarti pada muki pasti mulai jaji mako joe. Wah, jadi sisa. Tapi anggota sedih. Ya, biasa wettu masih sekolah makojo ka, berarti ada peningkatan. Ya. Toh? Commo kai ke diga peningkatan, Pak. Makojo ko wettu masih sekolah tu makokko makojo metokko, idi de makojo ki biasa makokko macommo berarti ada peningkatan. Tapi ko ya anu re, ya, ya, ya. Malah ada peningkatan, Pak, wettu ku masih sekolah pance-pance makokko liwa dongkeku. Malah ada peningkatan ero. Oh iya. Jadi rengka. Ah, stunting. Dia pakai stunting biasa dah, si stunting metona. Itu sebenarnya stunting. Tanya makkeda manu. Napance mi makojo. Iya, de nakena stunting. Mappakko metoro kesi keturunanna. Jadi, iya. Mappakko metoro. Mapance mi bapakna. Mapance pi. Iya. Masa? Iya. Ane kang oto ena, ko iya, ko iko iya oto, dua gertana tiga itu, ngabur ceper. Kita gala-gala. Oh. Bareng. Anu, mapance. Bapak Sekdes na mengaro. Ini juga peco. Kamu ke peco, ini ngoro. Dimaklumi baculi boleh, Pak, biasanya kalau le sama na tu. Iya, mungkin jasa itu susah nek. Iya. Loki makkeda PT Palolampan ni tanya to. Dia tadi te makencang peningkatan to. Saya ini Wija. Hah, dia pun mandi. Tapa pun baca. Kalau mau boleh. Kalau lo mau bayar. Iko iya pololo. Eh? Sebenarnya kue, iya pololo tapi bayar terus 2 juta apa aku. Tapi ya, iya, mesti metona, Pak, semua putih lagi gemekku. Ko idi malolo. Oh. Iya. Pak, ko pagi ko sibawa dikakkala coy, tapi dikakkala lolo muruna. Macoti malolo. Iya, macot appai. Oh, macot appai. Alena to kallolo, ko kemana binena. Alena kallolo, alena to pocco tappana. Masing-masing. Alena to pun laku. Intinya apa pakai? Jelo, jelo, lo tenang aja, Bos. Tarni, tar, Alena bado lolo di tanah, alena bakal lolo. Iya. Oke. Taroni makejja tappai ko magello mi ampe. Oh iya, de' magaga makejja tappai, yang penting magello. Tapi magello to, aku magello tappai, magello tampe. Ya, itu, tapi jarang diruntuk. Eh? Bukan jatuh tappa, bukan jatuh ni. Oh, kejja itu, kejja. Londa lagi ro. Ya, co kejja itu. Pappadang ke kuro de denre po kejja tappa atau kejja ampe na. Kalau toto ni. Ada mencicing. Ai. Kedua dulu Pak Sekdes. Aku tanya kita John re. Makkala lu mupi. Tapi kamu canrita, artinya kamu cewek ceritana lo didi. Ka, pasti. Pe mega makkunrai na urane, pasti ka. Masalah ada deh, seperti kan itu bukti. Iya, artinya malemma di pau, makeringka. Iyaro bukti, de to na pappada lo ki makku-makku buki laporan pertanggungjawaban. Oh, makro. Deh. Tapi harus kita tanggung jawab. Ih, pada kalau tanggung jawab. Kalau minta tanggung jawab. Deh, Pak. Jadi, makku ke tanaki selama tu ko di lino. Bah. Mari lala sa di pakai tu. Wah, macewek. Bu macewek dia, istri macewek. Sama dia kan, ya. Lo ditambai. Iya, biasa tuh kalau di metto. Udah beliau. Masa? Bah, mengaku aku alena beliau. Patah sih tau aku beli. Bah, mengaku memang, Kak. Mana, Kak? Eh? Mana, Kak? Wah, yang penting kan ini temakku udah nomor dari gombal tau nih. Di lalu. Di lalu laken, nama laken kata. Ini tadi kena anak gombal mupi. Dia biasa mengojek, Kak. Gandeng tuttu makkunraie, mengojek. Oh, kami tu lah pengojek riolo. Iyaro pengojek, iyaro do pakai aplikasi. De, pakai siapa? Grab. Aplikasi, de, pakai aplikasi. Ojek online itu. Ojek, Gojek, Gojek itu, ojek online. De, pakai kasi riolo pakai. Wah, sekami tuan riolo se Gojek. Iya, makkiliu tu kami makkutana, bosku. Tenna bajukku, iya. Ku aso jukku. Makanya, Saddam Hussein. Saddam. Yo, lisu ki pengen di Kallolo e, makkutana, Pak. Idi kan kena bineta. Iya, anggota bi stunting ceddi kan kena bineta. Stunting. Tidak, coba tina nana gini nah. Biar dasar perjaka. Perkasa. Mengurus lah, ganti lah, dia kena puber ye. Iya, ganti lah, dia kena puber nah. Terima bini. Dia masa bertanggung jawab. Itu serang kota ceddi, lambat lado tos kena puber. Apa tujuannya lah? Senior ni tappana. Cakar duka wes mangke mau cerita. Pindro. De gaga sih di pembahasan apa gelo kelinga. Nah, kita gelo. Anggota. Kata lesi. Apa iya? Kecapa. Di lo kompromi. Anu lo, anu, kata-kata. Kata-kata. Ah, kata-kata. Ah, macam. Mau nih bembe. Ya. Ada sia. Ancu, ancu, ancu bali serama terus, ancu. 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 Ancu bali serama, ancu. Pencerita, anu, mure. Embotang. Cerita ke dulu. Masalah pengalaman percintaan. Wah. Pak, ko masalah-masalah kehidupanmu, aja dicerita, Pak, pokak, boy, pokok jaga telinga, menjadikan. Mempersi buah. Iya. Jadi, percinta, ko percinta, de to. Ya. Oh, percintaan betul perlu pada perlu botting. Heeh. Jadi metode ramping-ramping aku sih ya deh. Ramping, ya. Iya. Supaya kepatujuna jadi, Pak. Dakku tanah tu sedih, maka dakkamu kepatujuna di wakkunrai ya. Iya. Mega. Atau metode apa tujuna? Mega sedih jodohkan di, kan, kamu ya lo disorongi dia. Alasan nama ya, ya lo disorongi, kan. Iya, Pak, mega disorong aku, kada. Ih. Dia magello ero, lo bantu du. Ih, Kak, ndak boleh. Dia. Ko iya lo dipenre kan, mega muna rampe aki amure. Makkeda ka, lama lu aku rodo pangempange. Katokan ratu, awe. Rodo e galunge. Kakor pangempa tenanno, de ga mulai mi cappana. Onro loanna. Tapi awe sebenarnya dalam botting, tujuan hidup, tujuan botting ya ro. Itu du kallolo e. Iya pernah rasa itu du ko pura tu da botting, malam pertama, makkeda seandainya wisseng mappakku nyamenna e, mittani botting. Jadi harus metung fikri kini rodo makkeda mappekko, lalenna ro kata-kata e. Pak musasse tu alemu. Nappa tu du pattujungnge. Ko malolo mupi, magello mupi pattujungnge, jadi harus magatti-gatti ki lo botting. Pak ko macconi pattujungnge itu lo, pakkulleng deni aga. Aneng ka? Aga ni na. Tabe cappu, tak minum mata. Minum aga ro. Iya, bahaya, Pak. Warna ridi sih tai minum aga. Terus mosong. Kero bosok. Tapi idi nure keempat juta di makkunrai ro. Ka, pokok. Makancang, Pak. Kencang. Kencang nure. Itu ko anu ko subuh tiba teduh, Pak. Iya, matteduh tu. Kamu ikut teduh ini, otono. Ya, mau teduh amat to. Iya, tiba sedihnya lena selatan minannom, Pak. Naddimu, naddimu tu pede anu apa kutu. Naddimu dijellokang angke, makkeda pattujunna megatti. Pak itu du idi kallolo e. Ceddi dakki toro ladde. Agar. Hah? Makkeda, lamba meki na ke pattujung. Kalina bottiki pattujung tong mani bawang. Apa kulle de naga? Iya, iya, iya. Ha, sakuruduna. Den sedih habis sebab. Dongo pernah nai makkeda ka. Grenur. Tegir, Bos. Enggak. Anggotaku. Sebenarnya Bone. Ini sudah sebut ro. Dikasih nana. Hotel wisata. Odong, odong. Mantan hotel wisata. Dia tuh niseng nih. Tanpa nih selapang merdeka. Itu pun asal lapangan Persibo. Itu apa? Engka padanna. Engka padanna. Ai, dah. Tidak bisa apa lucu. Ai, aku ganti, ai, ada. Ai. Dah. Dari, dari, Penting itu dah ni. De, lagi. Lagi cawe dah. Eh, iya tuh. Geteng ganti. Teme, iya, iya. Ai, oh, geteng ganti. Ai, lucu, lucu. Eh, de, pate loki geteng de, makko de. Ai. Makko de, jolo. Ini, ngerti bawang bahasa, maksudnya lucu. Makanya wette, asal mammekko kan, dia lucu. Tapi ko mette kan pasti lucu. Awe, dia. Apa dipoku taca? Pasti jadi madu, dia wes madu. Eh, dia agak. Ulangi, ulangi, ulangi. Aja dah. Muji dah. Patah kerikil. Ya, digawe, digawe bisa jadi ya. Oh. Digawe bisa lucu. Apa dipoku taca? Astagfirullah. Mau bulan itu, kemana? Itu dulu. Ayo, ya, kemana ya, lo puji. Boleh, boleh, nah. Anu. Sembarang pau. Ya, pada digawe sih, patah lo digawe, di, bukan mulai mana. Tapi, anu, mengke aga moto kehidupanmu sebenarnya, Din? Hah? Aga moto kehidupanmu sebenarnya? Jadi jelo yang tadi katanya jelo. Ai, de bisa gi, semua wacceri watu kata-katana. Tadi dia jelo. Itu meringi. Deng, deng. Iya. Saya sebenarnya yang ke moto hidupku. Baik. Oh, berarti logika jelo ditanai. Nah, moto tak saudara. Moto itu berakit-rakit. Ya, wase iro dipake masessa, mapabau. Molto. Oh, molto. Molto itu molto. Oh, molto, molto. Oh, molto. Beda di. Molto kehidupan. Wase yang diri napake bineku di mulai. Eh, dia tuh. Sama diri makkeda, lo kedua melli molto. Molto. Oh, molto itu molto. Nah, molto. Iya. Kak jero mettu. Enak tuh nih. Ya, apa dipoku? Dia kan bawa berkatai. Eh, dia, oh, mettu kalau kebo, Pak, lepa, lepa jero lepa tekku. Eh, disampu-sampu. Iya, dia kata ikut je lalu, dia kan lepa. Eh, perlu disampu-sampu ya. Bahaya. Kepala sedih. Aduh. Dipoku taca. Eh, te, mau anu nih. Tapau nih, udah tapau lalu. Kepala. Lanjut. Taruh dalam kecek. Dalam kecek itu. Apa dipoku ya tacawi? Jadi bawa di udah. Kallolo. Oh, kallolo. Iya, kallolo. Oke, oke. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ternyata, guys, ternyata, guys, iya, pada dia di warung, kayak. Dia paling, ayo, paling mengurung. Ketawa. Satu. De terampek kakku. Oh, pala kau dia.